Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. The name of the chapter is Ideological Basis of Pakistan, and this is our first chapter. It is our second online lecture of Pakistan Studies, grade 9. This lecture covers the following topic: meaning of ideology of Pakistan, definition of ideology of Pakistan, basis of the ideology of Pakistan. Let's start from the meaning of the ideology of Pakistan. Ideological state. Pakistan is an ideological state based on a specific philosophy of life. Now, what is the meaning of specific? Makhsus, khas. Islam is its base. This religion has been in practice for centuries. This base provided a ground for the Pakistan movement. So, ideology of Pakistan means ideology of Islam. अब हम इसका मफहूम की तरफ नजर डालते हैं कि मफहूम इसका क्या है। पाकिस्तान एक नजरियाती मुमलिकत है जिसकी बुनियाद एक फ़लसफ़ा हयात पर उस्तवार की गई है, और ये फ़लसफ़ा दीन इस्लाम है, यानी कि दीन इस्लाम पर इसकी बुनियाद जो है वो कायम की गई है। पाकिस्तान की तमाम तर असास दीन इस्लाम है। इस सरजमीन पर नाफिज सदियों तक जो है इस्लाम का राज रहा है, और यही वो लाए अमल और जज्बा है। Now, what is the background of this Pakistan movement, ideology of Pakistan? The Muslim ruled the subcontinent for centuries. You know about this कि मुसलमान बरे सगीर पाको हिंद पर कई सदियों से हुक्मरानी कर रहे थे। They lived there according to the teaching of their religion, which is Islam. Establishment of British rule proved harmful for both the Muslims and Islam. At the end of British rule, it was evident that the Hindus majority will form their government. Now, let's know the meaning of evident. Obviously, clearly, revealed, साफ, वाज़े था, आया था। इसका मतलब यानी कि ये बात आया थी, वाज़े थी, नजर आ रही थी, विजिबल थी। So Muslims were feared to be permanent slaves of the Hindus, कि अगर वो अंग्रेजों की से निकल भी आते हैं तो ऐसा ना हो कि वो हमेशा हिंदुओं की गुलामी का शिकार हो जाएं। At this crucial time, Muslim dignitaries. Now, what is the meaning of dignitaries? Important, अहम, नुमाया, यानी कि वो अकाबरीन, like सर सैयद अहमद खान, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, अल्लामा मोहम्मद इकबाल, started struggle for the security of dignity, freedom of Muslim community in the subcontinent. Due to their struggle, the Pakistan came into being. इनकी जो है कोशिशों से इन अकाबरीन की, सर सैयद अहमद खान, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, अल्लामा मोहम्मद इकबाल, इनकी कोशिशों से पाकिस्तान मौरिज़े वजूद में आया। Now, the definition of the ideology of Pakistan. Number 1, the ideology of Pakistan is the name of creating a society based on the principles of Quran and Sunnah. Number 2, the ideology of Pakistan is the name of practicing the principle of Islam. It is also the name of a thinking to get the laboratory to test these principles. Number 3, the ideology of Pakistan is the name of steps that were taken for the security of political, social, cultural, and economic values of the Muslims. Number 4, the ideology of Pakistan is the name of practical effort for establishing the rule of Islam and strengthening the unity among the Muslims without losing the national means milli identity.
Number 5, the ideology of Pakistan is the name of a welfare state where the welfare of the people is considered. यानी कि ऐसी रियासत की बुनियाद, फलाही रियासत की बुनियाद जिसमें तरजीही बुनियाद लोगों की फलाह बहबूद हो, वहाँ इस्लाम के असूलों के मुताबिक जिंदगी गुजारी जाए और इस्लाम के असूलों को अमली तौर पे नाफिज किया जाए. जिस तरह लेबॉर्ट्री में टेस्ट किया जाता है, इसी तरह से इस्लाम के असूलों का निफाज इसका मकसद था. Basis of the ideology of Pakistan. The Muslims of the subcontinent got a separate homeland so that the people might implement the absolute power of the Almighty Allah and to establish a system based on principles of the Holy Quran and teaching of the Holy Prophet, peace be upon him. Islam and basis of the ideology of Pakistan. Islam is not only the set of ritual and worship, aqaid or ibadat, but it is the complete code of life. It has the ability to fulfill all demands of human life, fulfill economical, moral and political purpose. It has perfect matching of modern demands, practicable for every age. Islamic values are the basis of the ideology of Pakistan, like belief of worship, justice, promotion of democracy, fraternity and duties of citizen. नज़रिया पाकिस्तान इस्लामी नज़रियात पर मबनी है जो कि अकायद व इबादात, अदल व इंसाफ, मसावात, जमहूरियत का फ़रोग़, अख़ुवत व भाईचारा और शहरियों के हकूक़ व फ़राइज़ जैसे इस्लामी इक़दार नज़रिया पाकिस्तान की असास हैं. Now, the details of these values are: beliefs and prayers, worship. Belief of Islam includes oneness of Allah, means Tawheed, the finality of the Prophet of Hazrat Muhammad, peace be upon him, life hereafter, angels and books revealed by Almighty Allah. The set of above mentioned belief is called Iman. The first pillar of Islam, oneness of Allah and the finality of the Prophet of Hazrat Muhammad, peace be upon him. Now, what is the meaning of oneness of Allah? It means Allah is the creator. He is the master of entire universe. No one is his partner. Nothing is beyond Allah's knowledge. Nothing is beyond his power. Man is the deputy of Almighty Allah. इंसान को अल्लाह ताला ने अपना नायब बनाकर भेजा. It is obligatory for the Muslim to obey the command of Almighty Allah. Faith in prophethood. Allah sent messengers for the guidance of mankind. Muslims to have staunch belief in prophethood. Staunch means pakka, means firm. Without having any kind of doubt, this belief demands that Holy Quran and the life of the Holy Prophet must be acknowledged as the source of guidance. Now, the second pillar of Islam is namaz. Obligatory to offer at fixed time. It is to be steadfast in prayers is similar to be steadfast in religion. Steadfast means साबित कदम, यानी कि अकामत सलात, अकामत दीन का वो नमूना है जिसका हर रोज मुजाहिरा होता है. It is demonstrated every day.
It is such a system of submission to Almighty should be maintained all over the society. Now the third pillar is to keep fast, यानी कि रोज़ा रखना. रोज़ा जो है वो तीसरा अहम सतून है. Like all other prayers, it is the best manifestation of obligation. Manifestation mean कि ये ऐलान है. Once in year at fixed month called Ramadan. The fourth pillar is zakat. Monetary prayers. It is to strengthen the economic system of Islam. The zakat is a wealth remains in circulation instead of accumulating in a few hands, reaches to the poor class, to the society. Now the fifth pillar of Islam is Hajj, an obligation for those who are financially able to perform it. At Hajj, Haji call of, "Here I am at your service, O Lord." Indeed, it is an unprecedented model of unity and brotherhood. The second base of ideology of Pakistan is justice and equality. It is in Islamic belief that all human beings given equal status without any discrimination of caste, color, language and culture. Independent judiciary and the supremacy of law are the basic conditions. Hazrat Muhammad, peace be upon him, on his final pilgrimage explained this fact in these words: O people, all of you have one God, and all mankind is the offspring of Adam. An Arab has no superiority over a non-Arab, nor a non-Arab has any superiority over an Arab. Also, a white has no superiority over black, nor black has any superiority over white. इससे मुराद क्या है कि आपने अपना आखिरी खुतबा हज्जतुल विदा के मौके पर जो अदा किया, जो कहा, वो क्या था कि ए लोगों, तुम एक आदम की औलाद हो, तुम्हारा परवरदिगार एक है, तुम सब आदम की औलाद हो. बस किसी अरबी को अजमी पर, किसी अजमी को अरबी पर, किसी गोरे को काले पर और किसी काले को गोरे पर कोई फौकियत हासिल नहीं. हाँ, अगर फौकियत हासिल है तो वो तकवा की बुनियाद पर है. Now the third point is promotion of democracy. In an Islamic state, consultation and deliberation are basis. Democracy is promoted and rights of the people are protected. In an Islamic state, every citizen enjoys equal status. Laws in Islamic society provided security to the people. All are equal in the eyes of law. No discrimination allowed on the basis of caste, color, creed or language. इससे मुराद है कि ज़बान, नस्ल, रंग की बुनियाद पर आपस में तमीज रवा नहीं रखी जाएगी. While addressing at Sibi on 14th of February 1948, Quaid-e-Azam described the purpose of the achievement of Pakistan in the following words: Let us lay the foundation of our democracy on the basis of the truly Islamic principles. Our Almighty Allah has taught us that our decisions in the affairs of the state shall be guided by discussions and the consultations. इट्स मीन कि आओ हम अपने जमहूरी निज़ाम को इस्लामी असूलों के मुताबिक बुनियाद फ्राहम करें. अल्लाह जुल जलाल ने हमें सिखाया है कि हम रियासती अमूर को बाहमी सलाह मशवरे से तय करें. The fourth point is fraternity and brotherhood. In an Islamic society, fraternity and brotherhood has a special importance. When Islamic government formed in Medina, the example of fraternity and brotherhood was worth saying.
When state of Medina was established, Holy Prophet advised his followers to treat orphan, widows and poor kindly, gave a code of life to live peacefully in the atmosphere of brotherhood, and constituted a system of zakat and charity. He declared there is no room for exploitation in Islam. The fraternity teaches us to develop brotherhood relations with one another so that neither rights of anyone are usurped nor the weak is oppressed by anyone. The Holy Prophet, peace be upon him, said, "Each Muslim is a brother to every other Muslim. He should not commit breach of trust." He taught to refrain from maliciousness, malignance, and enviousness. Therefore, the Muslims should live united and they should help each other. अब कुछ मुश्किल अल्फाज के मानी देख लेते हैं डियर स्टूडेंट कि फ्रेटर्निटी और ब्रदरहुड से क्या मुराद है, अखुवत और भाईचारा, और इसी तरह से जो है रिफ्रेन मीन्स बाज रखना, मेलिशियसनेस कीनावरी, मेलिग्नेंस बुराई को सख्ती से रोकना, इनवॉइसनेस हसद। अब इसका जो है हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, नबी पाक ने क्या इरशाद फरमाया है कि मुसलमान का भाई है, वो इससे खयानत ना करे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कीना और हसद से बाज रहने का दर्स दिया, लिहाजा मुसलमानों को चाहिए कि वो इत्तफाक से रहें और दूसरे की मदद करें। The last point is rights and duties of citizen. In an Islamic state, rights and duties are closely connected and both go hand in hand. The right of one person becomes the duty of the other to fulfill. Rights and duties are correlative. The correlative means हम निस्बत लाजिम व मलजूम. Duties cover both individual as well as collective aspect of man. Mutual balance between rights and duties is the key to make an Islamic state a successful. Security to the minorities was also included in the demand for Pakistan. Quaid-e-Azam said very clearly that rights of minorities will be fully protected in Pakistan. Islam does not allow that life, property, dignity and religious tradition of the minorities in Pakistan go unprotected. आखिर में पाकिस्तान में अक़लियतों को तहफ़्फ़ुज़ देने की सोच भी क़याम पाकिस्तान के मुतालबे के पस मंज़र में शामिल थी। कायद-ए-आज़म ने यह भी वाज़े कर दिया था कि पाकिस्तान में अक़लियतों के हकूक़ का पूरा ख्याल रखा जाएगा। इस्लाम किसी सूरत में भी ये इजाज़त नहीं देता कि इस्लामी माशरे में ज़िंदगी गुजारने वाली अक़लियतों के जान, माल, इज़्ज़त और मजहबी रवायात का तहफ़्फ़ुज़ ना किया जाए, यानी कि उनको मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाएगा, ख्वाह वो उनकी जान, माल, इज़्ज़त और मजहबी रवायात की बात हो। अब आखिर में ये लेक्चर जो है कंप्लीट हो गया। डियर स्टूडेंट, अब ये लेक्चर जो है कंप्लीट हो गया। मैंने पूरी कोशिश की है कि मुश्किल अल्फाज के मानी या जो वजाहत जहां बयान करनी थी उसको उर्दू में भी बयान किया जाए, जो कि आपको समझ में बेहतर तौर पे आ सकेगा। जिसके बाद अब अगर इसके अलावा भी कोई आपके जहन में अगर सवाल है तो काइंडली आप बता सकते हैं। और मेहनत जो है बहुत ज्यादा करनी है, दिल लगाकर मेहनत करें, याद करें इसे। जो चीज समझ नहीं आती वो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज।